Nk'ibyo byabaye ejo cyangwa ejo, twuva ku maradiyo, amaradiyo bavuga yuko umugambwe Uprona waraye ugiye hamwe n'umugambwe FNL. Byavuzwe n'abazungu. Ubu ntawe uzi ko hari abagiye hamwe bakavuga bati tuje twa abanywanyi, bati twebwe ibintu turavyemeye cyane, tuvyemeye. Ntawe ubizi. Urumva ni n'amakenga hamwe ugira uti ibyo bintu bavuga, eske birashigikiwe n'abanywanyi? Parce que umugambwe si perezida gusa. Nico gituma tugira tuti ibyiza ni uko ari umugambi, ibyiza ni uko abanywanyi boheza bakamenya ivyo ingingo zigira zifatwe kuri uwo, parce que umugambwe si wa perezida gusa. Urumva coalition z'abashefu ni byiza, ivyiyumviro biva mu mashefu, mugabo ifo ko abanywanyi nabo bagira bati turavyemeye. None nk'ubu woja kubaza uwo duga hariya ku mitumba, hariya mu Cankuzo, akabaza umuporora cyangwa akabaza umuntu wo kwa Gwasa ati wewe bijya bintu byo kuja hamwe n'abajya abantu, wewe hari ico ubiziko? Bovuga ngo iki? Bovuga ngo turabizi. Bazovuga bati ni ibintu by'abashefu, genda mubaze abashefu. Entre bo bazoheza bagenda. Nico gituma twebwe tubivuga ko izo muri izo coalition turimwo, mugabo twe twifuza ko izo coalition zoba iri ikintu gifise inguvu, ntidute umwanya umwe agira gutya yiyumvira ibi ikaja turakurikira ivyo by'ama coalition bavuga. None nkubaza nk'ubu ati none iyo coalition yavutse ejo ku mugoroba, iyo coalition yavutse ejo ku mugoroba na coalition ikibiri, ko bose bahora abagira amanama usanga bari harya, bakongera bakaja ngaha, nuko batigeze babitegura neza kugira ngo babi yaba bagendera ku bintu by'inkarasi, bati twemeye ibi, uwovamwo bivuga ati je nagaye iki, ndagiye. Umunsi usanga umuntu yagiye.